Amanami nanami nani haolongan ni Tuhata ala naing pukota mamasuk tapahohoma martangyang mahita di bagasa rohat tabi partureni perpunguan budari perningotan di panaunon ni Tuhan Yesus manang pertangyangan pasion borngin parjolo Senin 3 April 2020 Marede mahita siya bukwede nomor 170 ayat sada do tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni to di parbadia, nama no palangit dohot tanoon, amen. Tabereng ma iduk ni hapor siyaw ni, jala na paujukosa, ima Yesus na manoton parsilangoni, sikat nilas ni roha tohap na ihian so dietongi hailaon gabe hudul di siamun ni habangsa ni debata paingot-ingot hamu maibana napa tao-tao para lawan sesongoni dopat ibana siang akasi padosa asa unang malaruja hamu unang mandagat itong martangyang mahita Ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang asima roham dihami halak nagaleon didaho nagugodo musunami saitalu dohami dibai sibolisi alani hagaleon nami dibaheni hupangi dohami tuho sai pargogoy jala pamonang mahami maralohon musui marhite-hite panaonon ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si paluahami amen. Por ti
Jadi diarahun Yesus ma nasa 12 jala didok matuna sida nanakok mahita tu Jerusalem jala tulus ma tu anak ni jolmai sasudena na tersurat diaka buku ni panurirang ai pasahaton maibana tu aka perbigu gabe isahana liaana jala tijuranna maibana dungi mulak mangulu maibana di ari patuluhon alai dang dia tu sinasida agia otik siani nabunido hatai sian rohana sida dang di boto nasida nani hatahon nai dungi dipasang akka situani malim dohot akka parisema rapot godang didok nasida ma ahama bahenota ailado tada di bahen alaki molo ita pasobu ibana porsea mahalak saluhun natu ibana gabe roma halak rom mangarapas tanota dohot bangsota alai hehe masada sian nasida ima si kayapas situa ni malim dina sataoni didok matuna sida nahurang roha dohamu dang dipikiri rohamuna deganado mate sahalak humokop natoropi unang laho mago sadok bangsoi alai dang sian rohana sadiri dihatahoni ala situani malim ibana dina sataoni ubahena disusirakon nanaing mate ma Yesus moko bangsoi alai tahe dadaholan laho makoko bangsoi alai naing papungonna aka anak ni debata aka namar serak dope lau pasadahon asa olat nina sadari martup-tup ma nasida laho mamusai bana alai didok nasida ma unang ma di pesta paskai sotung gutur na toropi. Dungi ono maari nari asa dapot pesta paskai sahat ma Yesus tuhuta Betania naninganan ni sila carus na sinunggul ni Yesus sian namate jadi di Paulina sida madisi panganon ujuan di bana si Marta do makubasi sila carusma sadadongan namangat disi gabe dibuat si Maria ma sahati miak nardus na arga na somarsaur dimiahi ma patni Yesus obuk na ma dibayan mangalapu jadi digohi uap ni miaki ma bagasi jadi sada si anak kasisianna
Si Judas Iskariot nanaeng majehehon ibana madok. Buasa so di gadis miaki arga 300 hupang. Bahen silehon-lehon nian diak kana pogos. Alai dada na pogos na sinarihonna. Umbahen nari dokibana songoni. Panakko do ibana tahe. Diusung do asiasi ni halak. Aitu ibana di pasahat puroi. Dungi ninna Yesus ma pasobu ma ibana. Ai di paradi do hiratu ari hatatanomi. Ai toktong do adong na pogos di tonga-tonga muna. Jala asal ma olo hamu. Tarpatongon hamudo na denggat tunasida. Alai angguau dang manotong di hamuna. Itap na tarbahesa do na niulanai. Nama majuluani do ibana. Mamiahi pamatakku songon. Dina mananom situtu do hatakot tuhamu. Manang di dia dilihat portibion dijamitaho muse barita naulion hata honon nado nang nabinahen nai gabe baritana. Dungi torang niarinai di BG halak natorop narotu pestaima nanaeng Roma Tuhan Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida maaka mare-mare. Lao manomu-nomu ibana huhut majauh-jauhon. Hosianna pinasupan sumana Romar hite-hite goar ni Tuhani. Raja ni Israel. Dungi dapot ni Tuhan Yesus ma halode sada. Ima dihuduli khobartu natar surati. Unang homa biar ale borusion. Ida ma na Roma rajam marsihudul di anak ni halode. Jala halak parise. Dohot debas yan natoropi madok tu ibana. Orai ma atong akasisiami guru. Alai ninna ma mangalusi. Hudok ma tuhamu. Out mauhom nasida. Majau-jau ma akka batu.
mengoti si bolisima si Judas na margoar Iskariot. Sahalak sian na 12 gabelaho may banam martup-tup dohot akka situa ni malim. Rapon akka panungganei manang di dia dalan na pasahaton Tuhan Yesus tunasida. Jadi sialas ni roh nasida marpadam ma nasida mangaleon hepeng tuibana. Diuloy si Judas mai jadi dilului matiki naune pasahaton Tuhan Yesus sosian pamotoan ni natoropi. Kor Pokal Kurup sektor Judea
Sektor Horeb. Pasada marohata martangi yang mahita. Odi bata amanami na marhabang sa di benua kijang. Di benua kijang piho ali Tuhan masay jonok doho dia kena maju kuarmu. Mulyati mali Tuhan disudi pasu-pasung dihami. Di luas hodo bihami mangulu. Jala di piara hodo ngulu nami sahat tikyon. Sudina yalan dengan ni basam do itu hami. Alia mang par dengan bahasa. Hutang ko kami dari Tuhan. Yang aku nami dinadao doho dinajonok sia kami noain. Pasu-pasu meli Tuhan nani ulan nasida. Pasu-pasu manasida alia mang par dengan bahasa. Asagabi paso-paso mesti nasida ali Tuhan tu dengan na jolma tu dengan na sekitarna tung tang pamatangna asiro hamali Tuhan yang aku nami paso-paso mali Tuhan parbueni bortian nasida asa tubuhan anak tubuh boru manabai hasususuk ni paso-paso dihami song-song le Tuhan yang aku nami nak nama sihol disirokap ni todina asiro hamali bang perdingan bahasa patongon mai di bagasan asiro ham dihami song-song yang aku nami akan mengalui perkarejuan oleh Tuhan mengasihi mohon bang perdingan bahasa ukak ma pitu para siami oleh Tuhan
Asalam kuat dahami, asalam dia boto nasida balgani pasu-pasum na di paradim tu nasida. Song-song le Tuhan aku nami na di bagasan parsikola dobi. Leho male Tuhan bisu dohot habis taran nasi koi. Asalam di boto le Tuhan mana daholon ni rohami. Asalam ditada le Tuhan balgani pasu-pasum na jinalon nasida. Secara khusus oleh Tuhan tanya konon nami do Samuel marpau ngali Tuhan yang akon ni ruasmi mengasi mau oleh Tuhan dang adong naso tarapatu paho ho malih Tuhan mengalih kesembuhan yang akon nami mengasi oleh Tuhan lehon kekuatan di orang tua ni Samuel marpau song-songnya kadongan nami oleh Tuhan akan marukil di bagasan paranguluan nasi genupari di perekonomian di perkerejuan di hahipasun sudi malih Tuhan ho malih Tuhan totong nama jamoton nguluni nasida song-songnya kadang nami na mungkin akan berduka noaing ho mana mengapulia lewang tule ho kekuatan di masing-masing nasida aka natotong berduka dia kanong salpui mengasi mahwale mang perdingan bahasa karena tutuan nami dinadau dohok dinacono aka si solhok nami totong wale Tuhan lehot dinasida hahi pason hami pe orang tua nakon napi nalami hom mele Tuhan lehom male Tuhan kesehatan na sempurna di hami asalam dimampuhun hamile Tuhan marumudu-mudu dana na pinalami hommi masai gudang ali Tuhan nanang pangidon nami tuho alai sikop de saluhuna di bagasan harajamu lehumai alanya asini roham dihami martanya kami tuho lemang marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sunggul-sunggul marsugut Selasa 4 April 2020 udutata dope pertanyaan pasion borngin paduahon masuk pukul 10 siawit taingot bema madotisa bi nama buan segantang beras di pertanyaan pakson Pai 25 sektor Ebenezer, Jerusalem, Nazaret, Karmel. Cedung sidung dung simpul pertanyaan papungon ni situa domuse buku acara pertanyaan pasionon ala pakiota depei marsogut. Mauliate, Kor, sektor Roma.
Kor Sektor Jaitun. Kor Seksi Paropuan.
hamu akadamang dohot dainang. Masay balgado holong ni debata tu hita tarbahen hita marlas ni roha apala ditikyon naboi do hita marede mamuji tu hata marhite parningotan ari hamamate ni tu hata Yesus tapake majolo tikyon laho marningot ari partinaonan ni Tuhan Yesus laho humokop hita gabe malua hita sian dosata borngin nai dipor lagi terbegi angguk bolon namando ale amang bereng awon ay ikon taunok kuho molotung i say saut may unang tadi ko naho.
Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hamuna hurian itu hata na madohoti pertanyaan passion di borngin na perjoloon naksongoni na madohoti sanwaeng marhite live streaming hatani debata si pahusor-husorota di pertanyaan passion borngi perjoloon wenetami sian Evangelium Matius biddu 26 ayat 36 sahro di ayat 46 ujahahom matuhita songonomma didok disi dungi sahak ma Jesus rab dohot nasida tu porlaksada namar goar Getsemane jadi didokma tuaka sisiani huddul ma hamu tujolo huddul ma hamu jolo dison saliling di sanau martangyang dungi ditogihom ma si Petrus dohot anak ni si Zebedeus na duai dungi gabe marsak si tutu may bana jala bobonosan jala didok matu nasida macai marsak si tutu doro hakku hira namate dok disommahamu dungo rab doho tau dungilaw may bana sautik tujolo dipatukka mabuhina tutano martangiang ninnama ale amang namun natarbahen salpuhom ma si inumonon sianaw alay tahe unang marguru turohakku rohamdo dungi mulak maibana tu akka sisianna jala terpodom do nasida didapot jadi didokma tu si Petrus dang margugu hamu hape dungo rab doho tau nang gosangobas dungo mahamu jala martangiang asa unak kamu bongot tu pangujunan ay nagirgirdo niat todii alay galedo ia daging dungilaw maibana padua lihon martangiang ninnama ale amang molo so tarbahis salpuon da ikon huinum saisau ma lomoni roham dungi dinaroi ibana tarpodum musema nasida didapot ay macai dokdo salibon nasida jadi ditadikom ma nasida diulakkom ma lao martangiang patoluhalihon madok hata odeng dungi didapottom ma muse akka sisianna jadi didokma tu nasida datamuna dope modom dohot maradian nunga dapot tikinan waeng saha ma anak ni jolmai tu tangan ni perdosa hehe mahamu lau mahita idi nunga ro na pasahaton au ido saha na horas madhita salhuna shalom nunga masuk kita kamang do tamu kenang tu pertanyaan passion opak borngim padudut pertanyaan passioni jala ganup pertanyaan begiot tado berita si taonon ni Tuhan Yesus mersuguk muse udutan nadope sambungi naong jinahon yamat tasitu anak kaning saha ro di ari Jumat ima di ulaon nahohom disimahita betul-betul makilalahon mangauhon si taonon ni Tuhan Yesus hita hinaddo naikon honabura naikot tersilang alay ala ni holong ni rohana ikon ibana do ala ni do kamang do tamu kainang sotung sangat terputus berita si taononi
dohoti hamu ay sasatok kiddo kita madohotisa mulai ate madiak kapungwakur akaina na opak sektor alenak pe nang merkur hamu bornginon mersugut ikorrodo hamu nata pedang merkur hamu doh hita merkur ale magbigi mersugut sektor nasin macita bu nakaningan neng manetik wiluk ku nakaning niyan alay hadua matahin naroha icuma agu ngombe nang ido cita bu nakaningan akasek si parupu ape macedinggan jalalaro turohaku 2 tahun naro doh manya anak ka ama ate asa unang sehola anak ka inon na merkur ape songon ama doh nok nama tuaka dong aku aman no babeta mahita da merkur mahita no di passion setuju doh nangi setuju doh iso asa unak songo si Petrus doh dongan nai saya dok sa libon nai saya dok saya holan namo dohodok saya holan namo dum ai do kan ay ito Tuhan Yesus na sinali si mudum ay nabuhado hamu la solo do hamu dungorap do hotawin na Tuhan Yesus kan adi boto hamu songono situasi kok tidur melulu ang unang manya nate ikodoh manya jadi 2 tahun naro masih pengotam mahita doh maka kurama ay rakro hirana juk rohania kakurama ulan na kainod do rohana masih ijabu meben na rohana kan tolema do pehita merkor di tahun naro akka ama amo kamang do tamu akainang natabereng ditrupukon ada penyerahan diri dari Yesus dia tidak melawan kepada Allah tidak nunga diboto ibana naikon taononna silangi natoari nunga masuk kita tu minggu palmarum songo dia do akan atoropi mengeluelukan hosianna pinasupasu manaromar hite-hite guarni Tuhani itu kemarin ulup-ulup sorak-soran inatoropi alai dang piga arinari justru soaran yakanatoropi hosianna pinasupasu manaro marhite-hite guarni Tuhani kebalikannya salibkan dia ilo kamang dotamu akenang merbalik rohani jolmai alaniaha alani dosa ala yang gu Yesus daung diturpuk tahun macai takas do di paadar tu kita songo dia Yesus tidak melawan kepada Allah Bapa di saat dia akan menghadapi maut yakni salib sampai 3 hari martangi yang ibana tu Tuhani amani dokon ibana ale amang namun natarbahen salpuhom ma si inumonon sianau alai tahe unang marguru tu rohaku rohamdo dari keinginan daging siap parmudaron amak tahe mulubui unang matuau bobanon unang matuau si pikiranon unang matuau si tuhukonon tapi di halak batak medok pitu batu martidi sada si tahun naduk-duk somalne di keluarga dia ke mula dong pitu na marang gimana 10 saya siak kanganod dok nagabis tahun na dok ibana rumanuhuk sude ilo si patang mulo siak kangan hampir dos tuana do natorasna horala terpitor stres eta bayak kumajon wae pitu batu martidi sada si tahun na dok ibana mamanuhuk sude itu kan berat dipakilalah Tuhan Yesus daya kamang do tamu akainang alani dok hirhodok na maneteki bahkan seperti biji jagung saya maneteki jala di sini natabereng akamang do tamu akainang ketika dia mau menghadapi maut ketika dia mau menghadapi situasi-situasi yang sulit pas hati bana do dirina tu Tuhani jala idok kekuatan di Tuhan Yesus doa margogo ibana alai tabereng manakani anak si Petrusi dongan nai tarhonado mudum bunasida renges marukor kubayakku berarti naga mokgo rahasiahon si Petrusona surana marniangi molo ramudumi jala memang hati herang arong gope handphone asura rok kempon lalak deh marwea atau kadonganna
Pasti donon naru ay warang nang namasa songoroy naru akan api na julang naru kempon. Jangan kak kempon lepuga sepeda ngadong. Ay borngin do. Borngin. Totuala na borngin ini itulah situasi yang sekaligus membawa mereka tertidur. Hapia kamang doho tamu akainang dina terpodomi halakidang diatu sinasida mereka tidak bisa membaca situasi apa yang sedang dihadapi oleh Tuhan Yesus. Dia bergumul. Moraknai Tuhan si taunonon, moraknai yo Tuhan, moraknai yon. Setiap akainang dia muakana burju akaina hanna. Song ni dorahamu ake ama haktahe. Baru-baru hola dibuat tu udean aka amana taholongi pasti dora bergumlam bohado Tuhan bohado gelekon bohado au terus bohado au alai isi makamang do tamu akainang rahasia doa sangat luar biasa alani turpukon menugiho kita unang lewat ari molo somartangnya kita harus menjadi orang-orang pendoa semua jemaat HKBP Bogor. Amin. Amin. Gak bisa pertangiang mau. Emergogo do. Tangiang ni partigori. Dan adong naboy si baino takamang do tamu kenang anggo soalan tangiang. Jala ido Tuhan Yesus. Dia sudah anak Allah. Dia sudah diberikan kuasa, kekuatan. Ay pamalupon na marsahi do ibana. Jala sai laudu ibana huta tu huta kota ke kota marhua mabaritahun harajaun ni debata bakal dia membangkitkan Lazarus dari kubur jalu pamalupon akan apakpang dia menyentuh itu aka na berkebutuhan khusus jala idona taing otak kamang do tamu kainang Matuari di Patu Pahuriat tadi jemput bola gereja. Yesus menyentuh anak-anak dari jemaat kita yang berkebutuhan khusus melalui pelepasan sidi. Asa mergugu na sida, asa mergugu na toras. Aido laun di Tuhan Yesus dia menyembuhkan yang cacat, maka dia mencelikkan mata orang yang buta. Patuguhon rohani akana teluk-teluk baka pamalupo sahi ni sahalak na berbaju naung 30 tahun marsahid nuai ngarong guru asta songoni 30 tahun sejak lahir tidak bisa ngapa-ngapain area lautu si huriatta doakan dang boy kita lautu si tatangyakon samar gogo idu Yesus ya kamang do tamu kenang jala disido kepedulian ni ibana disido Tuhan Yesus si ro madapot tok kita asa malua kita lu jadi bana sasit tonga alai disimak kamang do tamu kenang dipakila lahon ibana nung alam jonok betikina dia tahu kepada siapa dia mengadu dang idok kon ibana tak kana toropi ai percuma au puang mapainak kana deng ke Tuhan muake hupa melum bona marsahid hupa ngolu do namate songono mapak papai muna to amang budak ngai hamu ena waharo hamu kejam ni kejam kali lah kalian bah dangin na molo jol mas ngodino dangi bah nading ke kubai tu hopuang ape naru ebekku bah ngiri ni pak bamu hacik nih bah ngiri nih saya songoni mahitakan ebekku ngiri kali kau akan itu hape hola tanok kosoni ngiri kali kau banu ngamorok besak kita las ni rohai hape Yesus tidak dia tidak mau dikendalikan oleh dirinya sendiri. Dia tidak memberikan kesempatan kepada iblis lahu menguasai nyona teateno di dalam ketenangan, di dalam kepastian dia melangkah menuju salib dang mabia ribana alaba karena dia sudah berdoa kepada Tuhan. Hitap ya kamang do tamu kenang apa persoalanmu, apa pergumulanmu molonung ngamarsi hohot haporsiamu martangiang pasti akan melangkah dengan pasti. Gugujo amit to kamu. Amin. Doh mahamu akan dijabu nama not tonon nang doko kamu jo amin. Nak peraku bagi kami. Amin. Kamu hudok kon dijabu do. Mergugu do Tuhan. Alan itangyangi. Jala dina mergugu ya kamang tamu kaenang dia sanggup melewati. Ya,
melewati pastap-pastap doh takkan asingai, bahkan di pengadilan ni Silatus holan di pastap Silatus ibana di pincang ibana Silatus Latus aha hakmu memastapau ini bando kan moro seleo segijak tuh ada jomi dang takku menyo pada jomi dah jiunang merlomo-lomo ho ina neng dohonon na gudang guna mamastapi pastap jala di hari Jumat mah di ulang nahohom apalah tekas via dolorosa tuhatai manu silangi alani dok kamang do tamu kenang tadoho ti pertangang ngapasun unang losok rohatta dakkolan naupat sektori madohoti sitiak borngidao misalna asal pube naupat sektor kam mersugu dang robe batu luhut dang robe a sektor nasi ngamatu sidao sudah itu kita kalau nomor kurro diatur hanate memang na tahu ni tabai songoni ala ni kopi do nuaing dang arong be kopit na dang ido covid sudah dikalahkan oleh Tuhan Yesus toko kamu jo amin gogo amen ido sido kamang do tamu kenang tang yang Tuhan Yesus alai Roma aka sisianai jalalau sido gobaran ningolutta saus tunuaing jo do kita terpodom jo do nyobo rasa 5 tahun alani perdagingon, alani losok ni roha, alani arsak, alani hasusahan, pasudehu, tapi kiri na di portibion. Ujung ngama, malas sao, murum na mau. Arsaki, kan itu, mahiu. Apalagi mulu ingutin ado pinukku, jadi itu rata-rata kaina, mulu nungga sempain na. Gamak tahe unang biniatoan ngulon nyato gabi baru di Roma butini kan ulun nggak sampai sempat songoni HP Yesus tahu dia sudah menghadapi maut dang maramangui dak saya goni saya busi sao di bana memang alani biarna biasa majol ma ido kan mungkin yo cari tarot to ke boharon waing ido kan siapa sih yang tidak takut kita pinang melewati ido kan tiki masa-masa ujian kita boharon waing monang gonoaing kan ido tarsongon ido i ujian tu beda boharon waing lulus do waing apalagi pai memang pengu makan agak boharon waing Morang gonoaing, lulus donoaing, boharon noaing. Bapak lagi nak kritis, boharon noaing, siap donoaing, gejang gumur donoaing. Ditanya ko, Tuhan mujizatmu itu nyata. Inna di ruang ICU, isukku di luar. Baru ira-ira. Tipis bah, inna kan. Apa yang menakaninga di bagasan, mujizatmu nyata. Ikosongon ido kita, di dalam atau dimanapun, mujizat Tuhan itu nyata dalam kehidupan kita. Amin. Guguru ke kau amin, amin. Ido. Mujizat itu nyata. Kalai sahalina nakaning akasisian nai terpodom nasida. Midok ko Yesus. Itang margugo kamu HP dungorap doho tao nang ko sangobas inna kan. Sa sitongan ada kesal doon. Ayalah hubuh kamu tuson. Bayang gunalah umurum bo tusok ko berhudoho. Atarimay. O surah halak patak Yesusi anak simar gana babar rupani agak mesti anong riting ngautik. Berhuwa roh tusok kalau binuak tusok ang hulan namurum mo berlumba murum mo berhuwa mo panang isak ko nakaniko lujak ki mabuak ko atas songani mahira-hira kan alairak pola songani ratu ataji kan dang buy hamu dungorak do tanong kapala sangombas inna kan hebat mam HP Yesus sebagai manusia butuh dukungan. Jadi kita kamang do tamu kenang molo marsa do ngami hadirlah memberikan dukungan kepada dia. Amet to kamu jogogo. Amen. Unang lasdok ketuan matongan ituan hurakat bi mate. Unang immo. Sotung lastos hosana. Molo ngatos hosana do digoy to perngin apalah ho masih ada medok kona satu tososaku sotungin nate. Kuatkan dia, jala itu kita kamang do tamu kenang, jala ido idok ko debata marhite si Paulus, masih pula mahamu marhite hatai, masih pula dalam arti saling menguatkan. Jala ido sa sitong anda pinang ido ni Tuhan Yesus, upain na ito giok kalaki, tole madungo mau molutuk pemartang yang ngau sawotik tujolo, udahlah, parohahom maana neng masa kuatkan.
Asurara hita na jolo di si pinomak dono tatoy mak mergugu mahoda taruh panikan. Mularong dong atta na marsak tole meda. Ya da ya kuat ya da. Apalagi nang zaman ni SMS ate. Atok nama kuat ya da, kuat ya to. Berdoa na tapi kita kia martangiang. Siang kosong ni. Anggo mamudai dongan na martangiang nomor sada ibadah pidang ulo martangiang. Udah lalai mergogo mam. Martangiak kamu tuh Tuhanin. Apa giliran di mana madok martangiak. Acit ipokuin na ya hubungan ni ipon. Jut lebih soalnya teh unang kosongnya ke apalagi nengok di pertanyaan mau lu dituduh situ hita martangiang. Oke, saya siap. Amin. Amin. Bedo dah. Mau lu dirumbai nama saya mau lu di sana dong go siap perjauh si pertanyaan. Ayat diga pibigiu ni. Diga pibi tangyakon, diga pidongan narua si tangyakon. Berani. Sorok pula siya biaran na martangiang oh. Pamulo salah tuh sih. Jelas doro hamu nakaning anak kenang dah. Mulutuk pe arok salah, otik dang arok salah. Dingkad do sudah demunay arong nahalus, arong songona kaparu-paro nakaning baru arong gumar musik, halakope nakaning marbusik. Halakape sudido rata-rata marmusik ake. Ata heba. Ujago nay hamo. Biasa nakan mula maret de markot topu marmusik, oloro pajulu-juluhu siam musik, manaksui musik pajuluhu, halakat terleba ido noeng nama sa di pertanyaan, di balu edekan adong masuk musik ngon lebat halak mangit di hugugu atau aku may pamate matarik sa diri mak kabina kan alinak kanik kamu sangat luar biasa Tuhan memberkati kaparupuada amin amin begiot tarupi mersu takay dinatebo sa sektor nasi bido dah baru musi hari Rabu baru musi hari Kamis anggo hari Kamis on hebo alang anak kolak kamu na tampil kami pe perhalado ikut tampil do hari Kamis. Nah tapi dak sudah roson hari perhalado tema hari Kamis made naruhana rohroani. Dak pula pigi di naruhida. Hari Kamis berkurdo kami. Dan rekod tahu mabigi kurnami ati kakak perempuan na hujamin rodon hari Kamis ake. Mulati madia muda amudo. Bigi amu edenami hari Kamis. Macai tabu. Olor ramanete ilumu mulo bigi ummu. Langido ale molo pils olo maramekel hamu. Situan nami Roma hita asa ta'ahu ta'alo jo nyo dok ngisa libut ton ta'alo jalan yang dimungkinkan kadang arong alasat tak sibuk nuaing gereja tak memang siarong ko suara enggak usah lah live amangin nakat tidak niko kan unak tay topi hapor siaw ni akarong atay justru kita harus ikut mendukung asa unak sanga mitop hapor siaw nyak karuas tay ale asa hehe Yesus pe dok ko Yesus si Petrus hutang yak ko doho unang mitop hapor siaw alabwa ay si Petrus kan mangkasa-kasa do daang belok ko doho ina Petrus so martahua go pe manu nunga tuluhal yaw di suada hokko ina kan tiki gawak-gawak naik di pengadilan ni ay holap parupuat do halak Galilea do kan do dengan ni Yesus parupuat pa biar si Petrus dokter deh aku bote dokter dan ni do mi inda do mangi curu dibangun tadi kan aku bote adang bah dokter deh nah kan romo si parupuat ni nang mergay so ito nah kan tabatak ko majo nang buru ay parupuat ni tidak ada itu, kakak orang ni Yesus sih, nak kan? Udang do tawin. Biar, puasa biar mati. Dang kita dari si Yesus. Ido kajol makamang do tamu kenang. Naso mana da jolma, biar Tuhan matian. Hape hita tidak. Kita sudah yakin. Mau sekarang pun kita merangkat pergi dari dunia ini, jaminan kita sudah ada di surga. Amin. To kamu jogogo. Amin. Unak pula biar hamu madok nami. Dang pitur mati noni sonariate. Tole ma. Gajang ma umur tasalhu na amen belo dalas ruah mulu gajang umur ayaw pe sa utangyak ko doha muda anak pelak ku gareng usada Tuhan le homa gajang ni umur tu akaruasmu padao hamatian na topu padao songkok padao on ayo tu hatta Yesus dah menjamin kehidupan kita manang ko pada tadala di junang ngulo nate junang mabiar kita di ngulo nakamang do tamu kenan iro sa sitong anang dohono ni Tuhan Yesus tu si Petrus do karongan nay jangan kamu terhinona kamu modum tarhonado humudu po ina kan
Bering jo situasion. Ahana neng masa. Nungaro si bol. Sido dia na parpudi. Beta hehe mak dungo. Ina kan? Nungaro. Napas hatto na. Haro betok si Judas Iskarioti. Si Judas. Dengan entengnya dia. Guru ina kan tardihaul. Hape lang ibu tu iba na ibu tu Yesus. Judas. Bangun mau mahape di bekok maceo naon. Ilo satu nuai. Sai si cahdo gor si Judas. Bahasa alani pangalahona. Sai di cahdo alani hepeng di jehehon. Yesusi. Memang ikut tersilang go Yesusi, ikut tersilang go. Alai unang manian alani ibana. Kan itu? Unang masang tubuhnya kutubur tibionin kan? Mana terjadi? Dugi bau ibana songoni nama satu Tuhan Yesusi menyesal ibana kat penyesalan tiada guna. Selalu datang terlambat. Ya apalah menyesal. Ya patut ibana mah hepengai, lau mah ibana dungi bunuh diri mah. Putak guna butuhane. Imam menghutub bibil tokan. Tang diaktoi osura nu ngarung HKBP di si jala HKBP si Judas Iskarioti tekuburun nih alani bana ije hehon idui hatu sido hatane hehe mamu lama hita idi nungaro napasato nao sudah dekat ayalak soldaru itu udah kita dari Yesus dah isi doi ali si Judas boto nyador dah mulu tarian non nahu haul yan non nahuma ime bana kuma ale heping nung itu ibana jala si Judas si tajahar nakaningan ni tapi giri jahao Rosi Maria ala dituhor miak diusehot tu si majojak ni Tuhan Yesus latih rohana itu dah jonak songoni hita molo diliot dong ami tutuhani ala nareko dituhani ngapain kita gusar. Kita harus bersyukur. Alai si Judas si, masa pola sayang ini ni leon itu na pugus si sayang ini kan? Roh Tuhan Yesus di bawah terang Judas. Ayah pola syukur hamole leon. Patu jolo ni hata tano pido ini nak. Kenapa lagi botos si Judas? Memang tradisi di halak Yahudi hati hai molo mati dimiaki do, dimiaki. Tapi lagi botos si Judas si. Nunga di lubah Yesus tu lo di baso napa jolo na panano mo kido ini nakan ale Roma si Judas sok peduli tu na pogus lihat tu na pogusan nakan bilo ko Yesus lo moro hamtar patu pa hodo mangurupiakan na pogus manang di dia pe saya rong wakan na pogus basa asa tarida hagogondo tara jaun ni debata. Dan kita yang sudah diberkati Tuhan terpanggil untuk dipakai Tuhan lahu mangurupiak kajol masih songoni. Jalai makamang dota makenang di turpukon songo dia tu hatta Yesus sampai tulu hali ibana martangiang. Daku kau mas sampai tulu hali. Dak cukup pola sehali. Lau ju ibana dungo mose aha. Saya martangiang dong amen. Ida poto sisian nemu lau mose ibana dopak jolo martangiang tutuhani. Ala boha, ala ibu to ibana, holanilo jalan satu-satunya, nabui patuguhor rohana, angwak kasisian na isa diri, dang tuk mangalehot to ibana, harugari semangat, tuk ibu to Yesus deh, hanya doa, di martang yang mahita kabang dah, do tamu kenang, apa persoalanmu, tangyak ko tutuhani, curhat to tutuhani, pasahat to Tuhani. Tangi honon na do, jala perguguan na do hita mangadupi. Amin to kamu juga ko. Amin. Unang malas sa martangya. Ido. Jala ido hita kamang ipangido Tuhani. Roh Yesus paluaho kita mendamaikan kita dengan Allah. Asa mardame hita do debata. Mohado hita bui mardame do debata. Ima marhite tangiyang. Ido menesai juju hita asa tahanguluhon ngulu pertangyangoni. Ino moloro hita tugari jaon ba memang tangiang. Hola saat kita son rohamu martangiang. Dungi marede ay terfoto martangiang. Kan ido.
Dungi marede banunga Peter mangido gogo mase mengulah hopati. Dungi marede nunga martangiang mase mangido hasesan di dosa. Kan itu. Dungi marede baru mase martangiang lahu pahot torhata. Mertua maka jolo mana tumangion hata ni debata jalan opiopsa. Dungi marede martangiang duhita mase di bagasat tangiang tarokon hata porsiot tedak ya hita bolang madokoni. Ayo suku-suku kayak bahasa pipit si malolong madok kata hapor siaw hutes mak nama dokoni memang dangarong idokoni ko pipit alai coba maju amang nuang jongjong tak bola huberek kami jongjong maho bolang masih malolong madokon aw porsea ide bata jahuba ido ama pergogo na suatu dosa ibereng mahora cicak ido kan kan itu terganggu si malolongon ido nasohatu dosan na to palangit do tano au persaya ina musaya makan nakali ngapor saya tu Kristus Yesus balik betong waduh niku denggado niku kan itu tuh hati tes mose kedua tutup si manolong mi itu tong toy dok apor saya ide bata Jehovah ido ama pergugu na suatu dosa na to mapalangi do tanoon cukup torniku kan waro lancar ro itu tuh bah tebudo bah paditanami lancar ro mulu tutup si malolong pa memang ido tutup si malolok tanangi badir do na tutup pamudo manang narong gomomar ro situe ta tidak ko mahata porsete songona hina tidak ko dino ngata sa porsia di sadok portibion rak mahita madok dungi roma rupani halakan a porsia sediberengi dongan nai de bata Jehovah ido apar gugu akhirnya idok konanake sen nabutin kan apor sia bisa belang-belang kaninna HP dong aneh anak itu dia kan kagak bisa terganggu do konsentrasi HP maka tidak kon hapor siaon harus pribadi tidak bisa diwakilkan amin amin dang boy dohonon ni natong pa alu jauh tu gereja bah nau patario nau udah bah pertanyaan ngapas son hari minggu so maju udah alehoman non namai wakili hata hapor siot tadapa inamu rupanya kapar kami si tua kamat terija burung bui bah merunokku hapor siarap doh inat terjabu nami tidak pada jauh berak suman au porsea itu rido kan holan au porsea di debata jauh tidak ada kata-kata lain itu rido di jadi makamang dota mo kenang dungo mahita dah dungo mahita apalagi tu cuma agungonan non romahita tadohoti ma ulon na badia jala puncanga di pasca manno di pasca ino molo pasca akaparu puado patupa parheheon alabwa ina dona parjolo lao marikati tu udiani sogot manogoti mamereng kuburan di Tuhan Yesus jala paru puado saksi pertama melihat Yesus itu telah bangkit ido menese paru puan patupa pesta parheheon alai sasitonga puncak ni di buah-buah hijau do di buah-buah hijau di sidorona sidawa mereng nunga ngangang kuburani kubur itu telah kosong isi mebana marikati ida potom maka si Petrus Roma muse si Petrus songon napa jago-jagohon antara ya dan tidak tonggo bardonga biarnya si Petruson marikati kat tohoro nang nedok mi tohoro nang inok kan jauh libana jo biar nai di bereng matutu nunga kosong bah taba biar meibana kan taba mangicugu meibana ala yang gok paru puani berani menyaksikan ai parupua dotong na mangiutihut si tonon ni Tuhan Yesus si jala di bereng akka parupua ni do Yesus idon no di barita si tonon na di ulan na hohom da saya tu matangis na sida dang akka amai di dok akka ina itu dia do apa dita akka amai imrak kuboto bertebuni kan ido bertebuni sa hingo jo nama saya tiki nagawa-gawati tiki marporang hakabipi ai suruh no gurak tampil kaina do idu mangalu tetari apa kau itu rino tok do mo lidok konak kaina song dia belegi kaina na setengah bayar tu gicang apa kau berani kau ayo tumbuk inna lagi mau bahasa Indonesia ditumbuk biar tong habis tumbuk kau kan ayo tumbuk berani kau nah kan berani kau apa kau
Kutijuri kau nanti ya. Nah. Sapala hitam mulu sapala berbeda nangi. Ro tetari. Apa? Kau juga dari perempuan kau ya. Dari perempuan kau seorang kau ya. Jangan macam-macam kau. Inongmu masih ada enggak? Torina ro. Betul mabir tok tetaro. Betul lo nabi raun, ina nabi raun. Apa? Torina kan mamamu juga lebih biraun di Torina ro. Ada yang waka amai na jolo. Ajo, atarina kan tapi dipudi di mana? Itu nama saya sewingok di marporang, dia betam di situ ama. Maju, ini akan serang. Ini sepudi, tapi di jolo, aku narangkuran. Jadi perempuan dona berani. Nang itu, ada di buha-buha ijuki, rumah kita di buha-buha ijuk. HKBP Nuang Gereja Bogor membuka 2 opsi 2 tempat. Akayana kota sekolah mingguan nodok natorasna di Bukit Tunggul Ma. Di Bukit Tunggul mana sida. Ison nasorong biaya anak kona sekolah minggu ison mahita. Berbuah-buah hijau. Di sini mahita madokonan non. Kristus Tuhan. Sudah mahita marlasi roha. Kristus telah bangkit. Alanido di si sai atau patop. Nungata luhamatean di bain Tuhan Yesus si. Semangat dosi. Menangat tunggal liga-libe. Tang moki hoki behita. Dang buibet dangit di hono besi. Di dolok aduh. Badak saya tangis biak tong. Bamolo dia di hokamudu pe kurmunari minggu tanggal sia. Mari dia mu di jolo. Di dolok aduh. Api harap ngamar pasca. Bola manum mulak satu kinak karuasot. Mulak menjita kaluar menjita tokin. Halak amarlah si roha. Tangis dope. Setelah penderitaan ada sukacita. Amin tu kamu juga. Amin. Ido dah ita kamang dah tamakan aja pos maroham haci pakilalam munuain dangol ho godak si pikiranmu adong arsakmu adong hasusaanmu adong sahibmu adong pergumulanmu dohot akan aksinai berdoa kepada Tuhan yang sanggup menjawab doa kita. Di balik itu semua setelah menderita ada sukacita yang berlimpah. Amin. Tong martang yang mahita. Mulai hati madiho Tuhan. Di pertang yang ngapasyon nami di tikion. Oma borngi perjolo. Marningot tami di sita onomia li Yesus. Opak borngi paduduk mahami. Lau patu papartang yang anon. Asa haru gomos haporsyon nami manghiutok ko ali Yesus. Alani hatam pengotok kami. Di pertang yang ngapasyon na perjoloon. Asa dungo hami Tuhan martangiang mga dopi ragam ni akka hasusaad di ngulo nami ido telada di tinggal hokko tu hami ali Yesus dinanaing mga dopi silangiho martangiang go tu amay hami pesongonima paso-paso makaros mo Tuhan saya dong biro arsak nyon si pikiran na pergumulan na hasusaan na do takkan asing nay buat may ali Yesus paingot asa toktong martangiang gomos pasahat tutuho jala pagadda mahaporsyon nami tabay mahaporsyon nami Tuhan asa margugo hami manghihut tokko ali Jesus paso-paso akar ruas mo saluhuna san namet-met sah rodi namatua naksongonyak kana marsahi doh na berkebutuhan khusus ali Jesus tuk doa sini roham mangalihon hamalumon mangalihu gogo takar ruas ni huriami naksongonyak kana marsita onon apuli rohana sida atong rapoko mahami di bagasan Kristus Yesus si pangulo kami. Amen. Tajak kumahatan di debata marid di mahita pasahap pilihan ali perjulu majota pasahap pilihatta songon na somal dong sayan nutupudi perdalan kantong pilihan baru penon hugorahok kami per sektor laho pataruhon segantang beras tu jolo. Mari data. Siang
Sahak mahita tu na pasahaton segantang beras ujoho kami ma par sektor Judea. Uhuk mangedehone de puji-pujian. Mangarade ma sektor Horeb. Budut mamuse sektor Roma. Mangihup ma sektor Jaitun. Tedehon sa ayat nai jongjong mahamu saluhuna. Tatangyak koma piliata. Ada di batama nami na di Banua Gijang hodo haroran ni saluhut silolehon nadinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhok karajom di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami gurang ni silolehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rak madok mahitatangyang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang. Sai nobadia mangkuarma. Sai Roma harajauni. Sesaok malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadario kangolua siapari. Sesa madusa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay horo na punah harajaon. Dohot hagogon.
Rodi hasangapon saliling-ililingna. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsauran nasihat todi porbadiaima maddongani hamu saluhutna. Amin. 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 Los majalang, los mulak, los dibagi situ ama snack.